Mienh muoz-doic, laengz zingh hnamv daaih dauh dauh yiem longx oc. Ih hnoi aengx maaih ziangh hoc daaih duqv gapv norm video fungx faaux YouTube dienx taaih liepc zungv mienh muoz duqv tengx jienv mangc, tengx jienv muangx yiem naaiv liemh jienv ninh mbuo ba'ziouv. Ih zanc norm video se dangc mengh fouv oc, jueiv mbuox heuc Du Wuonh, se Gauv Wuonh oc, se heuc hnamv daaih heuc Du Wuonh wuov. Yiem naaiv Oroville, California oc, ninh mbuo a'hnoi mbenc hnaangx, yie tengx ninh mbuo ziux duqv deix video daaih liuz gapv daaih fungx faaux naaiv YouTube dienx taaih liouh jienv siou liouh mangc. Laengz zingh mienh muoz bieqc daaih mangc, aengx caux jienv ninh mbuo ba'ziouv yietc zungv lomh nzoih duqv mangc oc. Laengz zingh camv, yiem naaiv jiex mingh mangc fim zuoqv. Ih hnoi yiem naaiv Meiv Guoqv, Oroville, California, Jaa Diou Saengv oc. Ih hnoi yiem naaiv wuov Du Wuonh mengh fouv nyei biauv, ninh mbuo mbenc hnaangx da'nyeic baan nor oc. Ih zanc jiez gorn nyei ziux deix ninh biauv lo haaix, wuov bun mienh camv mangc. Ih zanc hitv deix sorng mungh lorqc, ih zanc mv deix nor ninh mbuo mbenc lai-hnaangx nyei mienh. Naaiv ninh mbuo zouv lai-hnaangx nyei mienh oc, naaiv ninh biauv gengh nyeic naaiv. Nqa'haav nqaang naaiv ninh capv duqv norm dorngx daaih zouv lai-hnaangx hnangv nor oc, mienh muoz. Ziux deix ninh biauv bun mbuo jiez gorn mangc hitv deix maaih 40, maaih ndau wuov ลำวง yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih naaiv. Ninh biauv gaengh ndaangc, zanc naaiv corng daaih oc. Gaengh ndaangc. Naaiv ninh biauv, naaiv gaengh bieqc ndau cuotv maengx. Naaiv mienh nyei cie oc, mienh nyei cie, naaiv jortc cie dorngx. Ziux deix hnangv nor bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv, naaiv deic-bung nyei mbuo, Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, jortc cie lo haaix. Yie ziux deix naaiv zanc cingv janx corng daaih mbenc hnaangx nyanc nyei dorngx oc. Mbenc hnaangx nyanc nyei dorngx naaiv maah. Ih zanc ninh mbuo kuv jaang an dieh. Ziux deix jiez gorn an dieh. Ndau deix lov ninh mbuo zoux daaih baaux nzung, set up baaux nzung. Mbuo mienh waac gorngv jiez gorn an ga'naaiv. Jiez gorn an ga'naaiv ndau wuov baaux nzung. Liuz norm dorngx naaiv ลำวง aqv oc, hitv deix. Yaac lorqc naaiv. Whichever you feel comfortable on your. Set up buffet. Yie ziux deix jiez gorn hnangv nor liuz hitv deix maaih wuov jiez gorn liuz maaih maanc. Ziux oc, mienh muoz. Mv nzunc mbuo mbenc hnaangx nyei dieh hnangv nor ziux deix naaiv. An jienv zouc, an jienv diuv. Ih zanc naaiv ih hnoi zoux mbenc hnaangx, jiez gorn, tengx jiez gorn aaux wuov deix lorqc. Ih zanc ninh mbuo kuv jaang zorng ziangx, bieqc dangh bieqc gu'nyuoz mingh nyanc hnaangx lo haaix. dongh ziangh laangh ziangh mbuangz dongh naaiv, mbuo zungv duqv buatc. Naaiv nyutc ziux haaix mangc, maiv hmuangx nyei, mingh fatv deix mangc gaax. O, mv njang yaac deix cuotv daaih mangc gaax hnangv nor. Duqv nzoih mbuo nyei dongh linh aac. Ndau naaiv mienh camv nyei oc, ndau wuov kuv jaang taux. I'm gonna go in and with them in a minute. Bun jienv naaiv mienh aamx fangx duqv. Well, after you guys. Okay. Scoot that way a little bit. Amy, flip that thing down. Kiss. See. There we go. Thank you. Now. Souv dangh maah. Meih yaac caux jienv wuov souv jienv. Meih souv jienv naaic gorngv laengz zingh, laengz zingh duqv, gorngv laengz zingh duqv. Bieqc, bieqc, bieqc. Traditionally and officially bieqc i hmuangv mi'aqv. Kaeqv mienh yaac bieqc duqv, Laauv mienh, Taiv mienh, Aa^me^li^gaa mienh bieqc duqv oc. Zoux mbuo gorngv bieqc, zaux lorh ziangx oc. Buangh joux waac la'buo cengx wuov wuov duqv aqv. Yietc zuangx mienh buatc mbuo benx i hmuangv mi'aqv. Meih yie buangh mbuo yietc zungv daaih zorqv daaih cover nzengc, meih mv naaic gorngv oc. Buangh ninh mbuo i hmuangv, mbuo hopv dueic diuv, hopv liuz nor diuv, bun ninh mbuo ziangh jaa benx dorngx, ziangh ndiangx benx gemh. Yungz naamh yietv sorng, yungz nyouz yietv doix, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc, ndouv zinh yaac duqv, maaiz lekc yaac zuqc, maaiz hueiv yaac zuqc. I hmuangv mienh muoz daaih houc liuz jaax mbuo ih hnoi jiex mingh gauh kuh yiem, gauh njien-youh loz. Ih hnoi zuqc wuov Powerball daaih, zuqc Powerball daaih tengx mbuo yietc zuangx Iu-Mienh. Gong-daaih, mbuo gong-daaih, daaih gong-daaih, mv dungx diev doic, gong-daaih, gong-daaih. Gorx-bieqc oc, gorx-bieqc oc, gorx-bieqc, gorx-bieqc. Kaeqv mienh, Laauv mienh, Taiv mienh, Aa^me^li^gaa mienh daaih oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih. Muoz deix naaiv gong-daaih, gong-daaih. Bieqc, bieqc, bieqc. Taux ziangh hoc aqv. Nungx zuov, nungx zuov. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih. Thank you, thank you. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Ndouv zinh bun ninh duqv straight flush, duqv royal flush. Oh, laengz zingh. Thank you, thank you. Daaih loh, mbuo gorx-bieqc loh, gorx-bieqc loh. Mbuo bieqc daaih naaiv dangh. Gu'nyuoz maah, gu'nyuoz maah, Gorx-bieqc, gorx-bieqc mbuo. Taux meih aqv, taux jiex aqv nzengc aqv. Gaengh bieqc. Mv nzunc naaiv ninh mbuo bieqc ndau gu'nyuoz naaiv, zorqv hnaangx nyanc, weic ndau gu'nyuoz naaiv ninh mbuo. Cheeseburger. Thank Meih ziux mbuo lai nyei. Mv ziux naaiv deix fungx bun meih. Yie jiex bung daaih torngv zuqc meih. This is original zaa. That's a good zaa right there. Good tea. Thank you. Oh, yeah, yeah. Daan maaih tengx mbuo doqc diuv doqc camv. Thank you, thank you, thank you, thank you. หัวใจเต็มร้อย หัวใจเต็มร้อย เต็มร้อยตลอดนะ ช่วยกันเถอะ มันไม่เมา Cheers, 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 cheers. Hello, hello. Wuov yie mbuo mv deix nqaengh naaiv, jin jiex zaah wuov siang-lauh se mbuo caux jienv hopv, mbuo zuqc zuotc oc, nqa'haav hingv. Mbu'ziex kuv bieqc liuz nor meih KO ndaangc. Okay, congratulations. Naaic maaih siang-laangh yie mv buatc wuov dauh aqv. Wuov dauh maiv daaih mbienx, daaih mbienx nyei oc. Daaih zuqc maaih dauh yiem bung baac. Gengh tov dangh ziangh hoc lorz mv buatc. Maaih nor, หนึ่ง สอง สาม. Mv deix aqv, cing-jaa longc bung aqv. Mbuo nyanc hnaangx, cing-jaa longc bung. Mbatv zenh. Deix nyanc hnaangx, o, dieh mbenc duqv camv nyei. Baac maiv mienh, mienh zoqc zoqc nor. Ndau gu'nyuoz maaih i dieh buo dieh, muangx haic mangc mv nangc buatc oc, mienh muoz. Yiem ninh nyei biauv. Liuz naaiv, laengz zingh mbuo gorx-youz juangc laangz mienh muoz cien-ceqv dauh dauh gapv jienv ziangh, gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv daaih tengx dangc mengh fouv mbenc. dorngh cing-jaa. Liuz aqv, nyei hnamv daaih ninh yaac maiv haih kuv mbuo nyei gorx-youz en zingh. Liuz nyeic daaih yaac laengz zingh taux yietc zuangx gorx-youz yiem go nyei yaac maaih, yiem fatv nyei maaih. Wuov daaih houc naaiv Tangx Mengh Fouv ninh, ih hnoi ninh se gapv huon nyei hnoi. Liuz aqv, buang ginv mbuo gorx-youz daaih yaac cing jitv nzuonx yaac baengh orn daaih cing yunh nziex guai nzuonx nyei muoc nziex sien daaih yaac bun ninh zei nzuonx yaac bun daaih naaic. Jiex daaih yie tov buang ginv Tangx Mengh Fouv oc. Mengh Fouv nyaam meih mbuo. Mienh gorngv, cin seix siou laih tongh zuonh dux, guaax sic siou laih gongx zinv mienh. Meih mbuo cin seix fiou daaih aqv, juangc zunh douc, maanc seix fiou daaih aqv, duqv juangc nzomc dauh. Meih mbuo nyei cin seix yiem yunh se daaih wuov, wuov zanc daauh dangh se daaih maaih nyaanh hlo caux jienv, ih zanc nyaanh hlo yaac, wuov ninh mv yiem liuz se daaih, meih yaac maaih wuonh qiex nyei lorz duqv naaiv nyaanh faix daaih caux jienv meih mbuo i dauh mbienx jienv meih nyei zaangc sen dongh louc, njiec suiv dongh zunh, horpc fiem dongh eix, yaac meih yaac maaih diuc orn-lorqc hnyouv. Liuz se buang ginv mbuo i muangv dorng jienv jaa yiem naaiv nyei, dongh wuov nyei zaangc sen dongh louc, njiec suiv dongh zunh, horpc fiem dongh eix, mbuo zorc jiem bun duqv jiem, zorc nyaanh duqv nyaanh nyei, maaih bun maaih fatv, maaih naamh maaih nyouz, maaih bun maaih fatv, buang ginv mbuo diuh diuc heng heng waac nyei. Yiem naaiv nyei yaac se meih ganh yaac mv zuqc ndoqc aqv. Mbuo maaih i muangv mi'aqv, ninh haaix ndau se domh nzoih yaac nyei duqv diuc baengh orn hnyouv. Liuz naaiv, yie yaac mv haih gorngv nyungc camv oc, se gorngv taux naaiv liuz aqv, mbuo gorx-youz mienh muoz cien-ceqv se mv dungx huaang oc. Taux naaiv daaih yietc zungv domh nzoih guangc aengx gong guangc ziangh hoc, hoc naaiv Dangc Mengh Fouv nyei wuov Mengh Fouv nyaam naaiv, haaix nyungc mienh orqc, yietc zungv mv nangc jangx, Leiz Meix Siouc orqc, Leiz Meix Siouc. Buang ginv liuz i muangv maaih fim maaih soqv oc. Yie se gorngv deix mbuoqc naaiv aqv. Tov laengz zingh. Norm ziangh hoc ninh mbuo nyei MC gaengh taux oc, naaiv yie. All right. Thank you, guys. Welcome. First of all, a big thank you to Brother James and Meiv Dorc for giving me this opportunity to speak in front of all of you. It's an honor and a privilege. I apologize in advance and I ask for your forgiveness if anything I say that may be offensive, too high, too low, or incorrectly translate something. Please, please do not hesitate to come tell me so I can do a better job next time. Secondly, on behalf of the groom and bride, I would like to take a moment to thank each and every one of you, families and friends near and far, for taking your valuable time of the day to come help celebrate this special moment with this lovely couple. In return, may each and every one of you be blessed with great health, infinite fortune, and endless happiness. For the groom and bride, I'm in no position to give you guys any advice, but love each other patiently, love each other respectfully, and above all, love each other wholeheartedly. Wishing you two nothing but the very best. Laengz zingh oc. Da'yietv daaih, laengz zingh taux naaiv mv dauh gorx Mengh Fouv caux mv dauh nyaam Meix Siouc. Mv mangc faix heuc yie ziouc keiv gueix faaux daaih doqc, doqc daaih dangv maaih deix hlang aiv bienv nzuonx, tov mueiz zuangx mienh muoz lomh nzoih gapv jienv hnyouv dengh njaaux. Da'nyeic daaih, tov laengz zingh mueiz zuangx mienh muoz muoz-doic, maiv gorngv yiem go, maiv gorngv yiem fatv, guangc jienv wuov jiem-gong nyaanh-gong, mv jangx zeiz dorh jienv mbuo fongc horc zinh, da'houc taux, da'bun taux mv dauh gorx taux mv dauh nyaam, gaaix hingv bun mbuo dauh dauh duqv jiex cin jiex waanc da'nqaang, daaih yaac taux hiaang nzuonx yaac taux oqv, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih maiv zei nzuonx maiv naanc, daaih zingh gitv nzuonx baengh orn. Mangc taux mbuo yietc zuangx mienh muoz dorh jienv mbuo fingx-suqv nzie weih, ih hnoi daaih hoqc taux mv dauh gorx Saada'nyaan, bun ninh mbuo i hmuangv yiem naaiv mingh ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ziangh lienz benx gemh, guaix-guaix ih zaiv ziepc zeiv dunh yunh. Ninh mbuo yungz duqv dorn, yungz duqv sieqv camv, yungz dorn daaih guai, yungz sieqv sieqv nzueic oc. Yungz dorn cong-mengh liemh liz, yungz sieqv kuei jauv zeiv-fun, bun ninh mbuo yiem naaiv mingh gapv jienv doic, zanc zinh za'eix bun ninh mbuo baeqv diuc haengh muangx. Yiem ih hnoi jiex mingh jiex duqv aac, gu'nyaam aac, bun mbuo i hmuangv yietc seix baengh orn, yietc liuz hnamv doic oc. Yiem naaiv mingh mbuo mv guangc ziangh hoc, laangz ziouv gorngv liuz, zuqc heuc taux naaiv da'nyeic dauh laangz ziouv, heuc Ziouv Fuqv Hiaangv oc. Doctor Tom oc, heuc ninh faaux daaih gorngv i joux waac, buang gitv taux naaiv siang-laangh siang-muangx oc. Mbuo baaix zaangv bun mbuo yiem wuov daaih naaiv Doctor Tom oc. Laengz zingh gaeqv. Gorngv mbuo buang mbuo i hmuangv nyei waac, hoqc nyei waac jang, gu'nyuoz cing-jang gorngv liuz daaih hnangv gorngv nor. Mv baac se ih hnoi mbuo yiem go yiem fatv nyei muoz-doic, laengz zingh mbuo daaih samx ninh nziaauc. Ninh mbuo i hmuangv se yietc zungv mienh longx mienh, hnyouv ndaauv, nziaauc doic, mienh muoz-doic, haaix dauh yaac hnamv ninh mbuo. Yie mbuo ih hnoi hneiv buatc Fresno mienh muoz-doic yaac daaih, San Jose mienh muoz-doic yaac daaih, Redding mienh muoz-doic yaac daaih, Sacramento, aengx caux yiem go yiem daaih, tov zuiz, Oakland maaih. Liuz naaiv gorngv taux deix tov zuiz, mv baac se yie mbuo gengh a'hneiv haic tengx mbuo i hmuangv. Meih heuc caux meih nziex mbuo gapv zunv doic, aengx zoux jienv haaix nyungc waac bun wangc jienv mingh. Cingx daaih yie mbuo yietc zungv aengx tengx mbuo a'hneiv jienv mingh. Yie mbuo gengh se hnyouv gorx, mbuo duqv buangh doic ih hnoi mbenc hnaangx daaih bun yietc zungv mienh mi'aqv. Yie mbuo tengx mbuo a'hneiv, bun mbuo maaih fingx maaih sokv. Aengx mbuo yiem go daaih deix, laengz zingh mbuo daaih zinh dangh mbuo nziaauc maaih maanc nziaauc duqv muangx, nzuonx aac, maaih haengh waac, maaih cing nyei hnangv mbuo daaih maaih mengh nor. Yie mbuo yiem fatv yie mbuo daaih caux mbuo yiem jorng fih hnangv, mbuo duqv huaang oc yietc zungv yiem go yiem fatv caux mbuo nziaauc, hoc ninh mbuo yietc zungv mbuo jorm hnyouv, mbuo yietc jorm hnyouv. Laengz zingh oc. Kaav. Dorng jaa ni oix longc band baaux nzung la'haaix oc. Naaiv KKS Production nyei Oroville naaiv ninh ganh yietc dauh mv baac ninh ganh, ninh haih produce ninh nyei equipment nyei oc. Liuz yiem naaiv mingh da'nyeic da'faam dauh gorngv waac mienh se Kuv Kaeqv, heuc taux naaiv Dangc Mengh Ziuh caux da'feix dauh Dangc Yunnaanh. Naaiv mengh fouv nyei, maaih dauh mengh fouv nyei gorx, maaih dauh mengh fouv nyei youz oc. Faaux daaih gorngv i joux waac bun taux naaiv Janx-Duqv caux Duqv Nyaam oc. Dangc Yunnaanh caux Dangc Mengh Ziuh oc. Laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz oc. Mbuo yiem Oroville maiv haih la'kuqv mbuo nyei en-zingh gorngv mangc meih mbuo zoux diex zoux maac, gorngv wuov ndorm zinh nziouv hmuangx, gorngv tengx yie dauh youz, yie mbuo se zeiz lorqc, muoz-doic mv baac yiem go hnamv dingc aqv. Mv maaih yietc nzunc gorngv daaih mv taux daaih mangc, nzunc nzunc oix zuqc daaih mangc ninh. Mv baac daaih mangc hnangv, dorh norm zingh daaih mangc hnangv, mv haih tengx ninh zoux nyungc mangc mbuo mienh muoz. M'jangc m'sieqv guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong daaih tengx ninh mbuo gorngv wuov mbenc nyanc mbenc hopv, gorngv wuov laengz zingh mbuo oc. Liuz mv baac yie se mv haih gorngv haaix nyungc camv, yie gorngv yie ziex joux, yie goix hneiv dingc gorngv wuov janx-doh. Maiv haaix dauh oix lorqc, seix zaangc mienh naaiv maiv haih fuc zoux. mbuo dorng jaa gorngv, dorng jaa mv ziangx oc, mbuo aengx mingh dingh nyic bouc, mingh dingh nyic bouc oc, tengx meih a'hneiv dingc aqv yie. Meih mv zoux yie yaac maiv haih gorngv waac. Meih zorqv jauv zoux dorng liuz, yie se daaih haih gorngv waac. Yie gorqv longc hnyouv camv, gauh wuov dorn-jueiv, i bung maaih fu'jueiv, i bung maaih, meih mv zoux ninh mbuo yaac maiv haih heuc die heuc maa. Yie mbuo muoz-doic yie mbuo yaac maiv haih heuc nyaam heuc nziex. Meih zoux sung liuz, yie mbuo gorqv tengx meih longc hnyouv aqv. Liuz, zinh hoz jauv naaic mbuo maiv haaix dauh mangc duqv buatc. Sueih maengc funx hnangv, mbuo maiv haaix dauh haih gorngv, maiv haaix dauh haih jienv mbu'nduqv funx. Sueih jienv maengc doh, yaac maiv haih gorngv bun meih njang hnoi zornc duqv jiem zornc duqv nyaanh. Ziangh ndui nyei yie daaih oix hnangv naaic lorqc, mv baac maiv haih gorngv bun meih hnyouv hnangv haaix, meih duqv hnangv wuov hnangv. Yie yaac maiv haih gorngv camv, se gorngv nzengc naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Za'gengh se kuv hnoi, lengc jeiv haic nyei hnoi. Ih hnoi naaiv lungh zaangc naaic za'gengh ceix ninh mbuo i hmuangv. Ih hnoi deix ziouc hnoi borngz nziaaux duih mbiungc gan daaih ndorm nyei. Ih hnoi cuotv nyutc daaih ziuc ziuh nyei, za'gengh zien haic ninh mbuo nyei hnoi, zeiz nyei fai mv zeiz? Laengz zingh camv. Zien kuv waac youh diex duqv gorngv jiex daaih. Yie se zoux fun, zoux Janx-Dun nyei fun, zoux Janx-Dun nyei youz yaac se zeiz. Yaac mv haih gorngv haaix nyungc, mv baac lengc jeiv nyei tov laengz zingh bun taux mbuo Palermo, Oroville bun deix mienh duqv daaih taux naaiv gengh buatc mbuo yietc zungv tong-zuangx gorx, tong-hnyouv gorx, tengx jienv yie mv dauh gorx, mv dauh nyaanh faix, mbenc naaiv donx hnaangx. Tov laengz zingh meih mbuo dauh dauh duqv fuqv duqv loc oc. Laengz zingh camv. Mbuo maaih zangv mbuo mbuo nyei bun taux deix i dauh kuv kaeqv oc, gorngv duqv kuv waac buangh taux naaiv Janx-Dun caux Dun Nyaam oc. Ih zanc With that said, the next two key speakers are gonna be chanting in Mien. So a wedding event is not a wedding event until you hear some chanting from these two individuals. Ih zanc naaiv dangc Mengh Ziuh caux dangc Mengh Naamh gorngv nyei waac oc, mbuo heuc mv deix i dauh kuv kaeqv faaux daaih cien nzung norm zoux haaix cing-jaa yinh naaiv zuqc haiz deix mbuo mienh nyei guei-jien nyei oc. Mbuo baaix zangv mbuo bui nyei, bun taux naaiv dangc Guei-Yienx caux dangc Fuqv Nyuonh faaux daaih cien i diuh nzung bun jorm norm yinh wuic oc. Mbuo baaix zangv mbuo bui nyei oc. Let's give it up for dangc Guei-Yienx and dangc Fuqv Nyuonh. Yie gengh diem nyei, yie maiv cetv nyei. Meih cetv daaih maaih Fuqv Nyuonh aqv. Cetv liuz deix yie hnamv mangc gaax, cetv duqv cuotv nyei fai. Laengz zingh wuov MC kaeqv heuc mbuo i dauh faaux daaih gorngv zoux deix mienh nyei leiz-fingx naaic, daaih mv zoux mv tong mbuo la'guaih zoux hnangv nor wuov. Kuh muangx, kuh muangx, mbuo yietc zungv yaac tengx jienv muangx. Oix benx kuh jienv lomh nzoih jienv lungh. Ih zanc naaiv mbuo hnangv loz-hnoi wuov oc, cetv nzung zoux hnyouv baaux nzung lorngh heng liouc, mv zeiz gorngv baaux daaih guangc ndau-ndau. Ih zanc naaiv baaux daaih, baaux guaix lungh nzengc. Mv baac mienh camv yiem go yiem fatv lomh nzoih duqv muangx. Kuh muangx lomh nzoih tengx jienv ceng, kuh muangx lomh nzoih tengx jienv zorc. Jiex daaih ndau wuov tov buang joux dangc Mengh Ziuh mbuo i hmuangv daaih yietv nzangh gorngv wuov dorng jaa liuz, Mengh Fouv aac, gorngv dorngc mi'aqv, o, tov zuiz, tov zuiz. Ndau wuov dangc Mengh Fouv, Janx-Du, Janx-Du wuonh leiz naaiv haaix dauh gauh hiuv oc. Liuz nor, Mienh Du, Janx-Du, ndau wuov ninh mbuo i hmuangv dorng jienv jaa bun ninh mbuo mv nzunc aqv, gengh se longc jienv taux loz i hmuangv maengc fih ndaau fih mbaeqc, dangh saeng dangh wangc, i hmuangv yaac maaih puix, puix jienv bun ninh mbuo i hmuangv. Daaih hnangv gorngv mienh gox waac gorngv nor, ziangh jaa benx dorngx, ziangh ndiangx benx gemh, yungz naamh luoqc sorng, yungz nyouz luoqc doix mi'aqv. Ninh mbuo maaih 12 dauh fu'jueiv, hnyangx guaav fun yaac maaih camv. Ninh mbuo yiem naaiv jiex mingh zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc jaax duqv bun mbuo i hmuangv. Ndouv zinh yaac duqv, maaiz leic yaac zuqc, maaiz weic yaac zuqc, diuh diuh hengh waac oc. Jiex naaiv daaih tengx meih zoux tong leiz-bieqc. Cen oc, cen oc. Fuqv hei naaiv zeiv gouv zunc tin yaac diev naamh jouh nyouz jaax louh zingh ziangx oc, sorng jiem nyienh oc, nyeic nyienh aac, yutc buonc nyei taux louh gapv loh ziangx cai doix louh duqv dunh oc, yunh oc. Cen oc, cen oc. Yietv gorx yangh ziangx ndaauv nyei bouc, mongh Giduc loz yunh yietc seix oc, fiou liangx yunh meix puix ziangx fouv cai doix oc, bouc ziangx oc, liemh fuqv gueix oc, jaax cen oc, cen oc, buang ging meix sienh huon ziangx liemh zoux baengh orn fiou seix kuv jienv oc, youh zornc jiem aac, yaac duqv naaiv zornc nyaanh ziouc jienv naaiv youh jienv hei maanc ninh oc, ziouc ndo wuov maiv haih gorngv, gorngv deix dien leiz-fingx jiex wuov zoux tong leiz-fingx aqv. Tov ziqc zuiz mbuo zuangx mienh oc. Yie daaih bun youh diex gorngv mingh. Mbuo haaz daaih maiv haih cien nzunc mi'aqv naaiv. Jangx wuov nyei hnangv mienh gorngv kouv gorn wuov, mbuo nyuonh jiex ziangx mi'aqv oc. Mbuo gorngv liouc faam zeiv mueic ziouc duqv maaih douh aqv. Diex ceng deix dien seix mueiz waac hnangv. Cen oc, cen aac, cin seix leiz yaac nyuonh aac, duqv faang uix loh, maanc seix loh yiem naaiv yunh duqv puix oc, sorng oc. Jiem nyei leiz ziouc nyei naaiv yunh buonc taux loh, puix qi loh fouc naaiv cai yiem hei oc, fiou cen ziangx zuov oc, nzauh. Yie cetv dien hnangv haaix, yie mv dien daaih maiv lorz ba'cetv, gorngv deix hnangv oc. Nor jiex daaih aengx tengx ba'ziouv cetv i diuh laengz zingh mbuo mienh muoz daaih mienh caux zoux gong nyei mienh oc. Cetv hnangv, cetv nor, laengz zingh aac, hiaangx cun zuangx gorx nyei youz. Guangc jienv gong oc, bou daaih tengx auv fiou. Yiem ziuc yiem i tengx mbenc nyei siou oc louh, mbenc duqv louh ziex louh nzaangc laaih coiv oc, nzoih louh. Faam daaih mbe laengz zingh yietc zuangx nyei kaeqv louh, nzoih louh daaih tov jaa louh liangx sienh oc, wuonh oc. Daaih youz taux hiaangx nzuonx taux nyei oc loh, nyanc oc nyanc, njiec hei kuv baengc oc, oc. Laengz zingh oc, deix mbuo naaiv jiex mingh ndau wuov aengx taux zinh gauh. Maaih deix i dauh kuv kaeqv, cien nzung mbuo mbuo muangx, gengh a'hneiv haic, haiz mbuo qiex kuv muangx, siou liouh jienv nyei, Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic mingh oc. Naaiv mingh mv bangc ziangh hoc oix aengx mbuox taux mv deix i dauh kuv kaeqv yiem Redding, California daaih oc. Liouh zingh gorngv meih laanh donx hnaangx, laanh norm yinh, laanh norm wuic mbuo daaih duqv buangh nzunc doic oc. Mbuo se laengz zingh mbuo maah. Gorngv cin seix yiem yunh maanc seix fouh cai mbuo lorz buatc doic daaih mbuo zuqc hnangv janx gorngv nor mbuo zuqc longc doic. Auv wuov longc taux gox, mbuo zuqc wuov siangx saan tongx luox hiaaux sueiv tongx cuonh, mbuo zuqc longc jienv doic zuqc hnamv doic yietc liuz mingh haaix se bun nzoih mingh nor maah. Mbuo gorngv longc muonz mbuo se juangc nzung dauh oc. Se daaih buang gitv bun mbuo, mbuo yaac daaih buang buang mbuo yaac daaih buatc mbienc nyei oc. Mbuo daaih kuh yiem kuh nyanc nyei, zinh nyaanh mbuo yaac maiv camv. Mbaeng buang deix jaa deix zuqc naaiv gauh baeqv gauh deix. Se bun meih jiex liuz gorngv mbuo dorng jienv jaa weic seix jiex liuz bun mbuo wuov zornc zinh duqv zornc nyaanh ziouc se ei maiv maaih yaac hingh gorngv dorn-jueiv doqc sou dauh dauh gorngv bun ninh cong-mengh ninh liz, weic jauv zeiv fun dauh dauh guai, dorn yaac guai, sieqv yaac guai, dorn yaac nzueic, sieqv yaac nzueic gorngv weic fun-faqv dauh dauh bun ninh ziangh horngh naaiv mingh yie yaac maiv haih gorngv nyungc camv gorngv deix naaiv mbuo yaac daaih, mbuo yaac daaih, mbuo yaac daaih kuh yiem kuh nyanc nyei buang daaih buang deix naaiv bun meih hnangv. Mv baac laengz zingh mbuo mv nqemh hec mbuo daaih caux meih, daaih njoih meih, daaih njaaux meih, mv baac laengz zingh camv nyei taux naaiv gorngv gaax. Duqv a'hneiv oc. Laengz zingh gorngv mbuo Ollievi mienh muoz, yie taux meih buangh meih lauh haic, ziepc lengh hnyangx daaih daaih meih dorngx ngorc yie, dorngx ngorc yie. Ih hnoi yie a'hneiv haic bun meih. Wuov norm hnoi, hnoi, norm hnoi, ndaangc norm hnoi bun meih nzauh, ih naaiv mingh meih zuqc nzauh, ih naaiv mingh meih dorng jienv jaa mingh. Zoux hnyouv bun meih ziouc maaih tin-gouv bun ninh muonh muonh nyei, meih dauh nziex lorqc, yie caux meih zoux heuc nziex, mv baac mbuo zoux haaix nziaauc doic, laengz zingh camv oc. Gengh a'hneiv haic, ih hnoi naaiv kuv hnoi kuv ziangh hoc. Hnangv jaa yie naamh gorngv nor, mbuo naaiv Ollievi duqv mbiungc fai mv duqv yietc hnoi zingx mbuo naaiv mingh duqv mbiungc gau, mv baac a'hneiv haic oc. Doix ih hnoi naaiv gengh horpc, ih hnoi naaiv meih nyei hnoi. Meih mbuox yie naaic, meih gorngv liuz dingh mienh meih mv bun maiv cien meih mbuox yie, Yie mbuox meih, meih mbuox yie daaih daaih, yie a'hneiv haic, bun meih longx hnyouv haic. Ih hnoi meih dorng jienv jaa naaiv mingh, bun mbuo i hmuangv zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Liuz bun meih, yie naaiv mingh bun meih aengx gauh benx naaiv, ih zanc nor meih benx haaix, mv baac bun meih gauh benx. Liuz meih benx nor meih duqv la'kuqv mbuo, ok, laengz zingh oc, duqv aqv. Mv baac se duqv naaiv yie mbuo tov guangc zuiz lorqc, yie mbuo yaac gorngv nda'mengh gorngv mbuo muoz-doic oc, yie mbuo weiv doic mv baac yie mbuo yiem go mingh maaih haaix nyungc yaac tengx taux meih oc. Se hnangv jangx mingh ziux domh nauz gorngv nor, dorh norm m'zing daaih mangc meih. Yie gorngv naaic meih daaih maaih i norm m'zing naaiv oc, wuov zanc dorh i norm m'zing daaih mangc oc. Se hnangv gorngv nor mbuo daaih dorh i norm m'zing daaih mangc meih lorz nzunc naaiv, gengh daaih tengx taux meih, daaih tov guangc zuiz aqv. Nzunc naaiv, ok, nyei se nor jiex mingh, se hnangv nor oc. Haiz oix ceng nzung gorngv mv fungc aqv. Yie tov ceng nzung oc. Liuz nor yie haiz a'hneiv haic, buatc nyei nziaauc dorc ceng nzung kuv muangx haic, yie yaac tengx jienv a'hneiv. Liuz nor haaix nyungc nzung ninh mbuo yaac ceng liuz nor, mv baac yie ceng daaih nyanc jienv dien nyei, mv baac ceng daaih mv zuqc tov guangc zuiz oc. Mbuo youz, haaix nyungc nzung yaac ceng nzengc aqv. Ceng duqv nzengc, haaix nyungc duqv nzengc. Ceng oc, ceng aac, liangx yunh weih loz-wuonh, gitv puix sai benx loz-ziangx, sai doix weic duqv dunx yunh nor. Tov bouc weic yungh naamh, yungh nyauv wangc lorqc, tov bouc benx loz-ziangx, fuqv gueiv nyanc nor. Ceng liuz haiz mv nangc gaux, hitv aengx ceng diuh duqv nyei fai? Ceng, ceng aac, doix daaih weic caux zanc aac, buangh ziex nyei yiem, ceng suiv mueiz loz-mienh, suiv waac buangh. Cing-jaa luoqc loz-bungx, nzoih buangh jiex lorqc, houv hnangv jiem loz-jai, sien zaangc weic. Ceng gaux, diuh yie se ceng daaih nduov bun taux wuov sieqv bung nyei domh mienh oc. Ceng daaih dorngc aqv, tov guangc zuiz bun. Ceng, ceng aac, yie nyouv binv yie loz-nyaanh, ih dorn yie ninh loz-dorngh, ziepc betv maiv jiem orn jauv. Yie ngaangc weic binc duangc dingh cie laangz, hlaax nyieqc yunh loz-nqoi cie sin haengh. Naaiv muoz-doic ceng naaiv ceng daaih benx longc, tov guangc zuiz bun oc. Benx nyei lorqc, aengx ceng diuh, aengx ceng diuh, aengx ceng diuh, ceng diuh laengz zingh. Duqv gamh nziex. Mbuo aengx lengc jeiv nyei oc, heuc naaiv mv dauh Nangc Ziouv Dangc Guoqv-Yuonx koi daaih aengx gorngv i joux waac oc. Gorngv i joux waac nor, yie ziux wuov deix i joux waac nor, horpc zuqc wuov ninh mbuo cing-suiv gorngv oc. Mv baac mv zeiz cing-suiv gorngv, yie se tov gorngv tengx ninh mbuo cing-suiv. Liuz aqv, tov gorngv ziqc zuiz, yie gorngv taux mbuox. seix zaangc, zoux da'nyeic die da'nyeic maa naaiv yaac maiv hungh hec zoux. Liuz, mv deix naaiv yie tov gorngv daaih, gorngv mv zuqc longc yaac meih mbuo maiv dungx dangx hnyouv nyei. Zoux da'nyeic die wuov da'nyeic maa nyei dorn-jueiv mbuo yaac zuqc hnamv fih ndoqc. Zoux da'nyeic maa, da'yietv die nyei dorn-jueiv mbuo yaac zuqc hnamv fih ndoqc. Liuz, haaix bung yaac zungv mbuo nyei fu'jueiv. Liuz jiex daaih aengx tov taux, mbuox taux naaiv Mengh Fouv bung fu'jueiv ndau wuov nyei dorn fouv mbuo yietc zungv meih mbuo ziex dauh, nqenx mbuo zungv yie zungv jangx nangc duqv. Liuz meih mbuo nyei da'nyeic, mbuo step mom daaih dorngx ndongc mbuo nyei mom aqv. Meih mbuo maaih hnyouv mbuo yaac sen daaih zuqc domh nzoih tengx jienv mangc. Aengx wuov maengx nyaam faix, Mengh Fouv nyaam nyei buonc fu'jueiv, ndau Maiv Guoqv mbuo, Johnny mbuo, meih mbuo nyei step dad yaac dorngx mbuo nyei dad aqv. Meih mbuo yaac zuqc hnamv fih hnangv. I bung fu'jueiv, wuov i bung nyei domh mienh diex maac, ndau wuov mbuo daaih zuqc hnamv fih hnangv. Se tov gorngv mbuox Mengh Fouv meih mbuo i hmuangv jang yaac gorngv gau mv nzengc waac se tov gorngv ziqc zuiz. Nyaam faix mbuo, mbuo zoux da'nyeic die da'nyeic maa, maiv hungh hec zoux nyei. Auv nyei fu'jueiv mbuo yaac zuqc hnamv fih hnangv. Nqox nyei fu'jueiv mbuo yaac zuqc hnamv fih hnangv. Liuz aqv, mv bun haaix dauh gauh hlang, mv bun haaix dauh gauh aiv, bun ninh baeqv mborqv daaih fih longc fih mbaeqc. Liuz i bung nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh mbuo yaac zuqc hnamv fih hnangv. Yietc zungv ih hnoi se zeiz mbuo nyei domh mienh fih hnangv aqv. Mbuo step dad yaac mbuo nyei dad, mbuo step mom yaac mbuo nyei mom. Meih mbuo zuqc domh nzoih hnamv fih hnangv oc. Liuz mv deix naaiv se zien waac aqv. Maaih mienh wuov, mbuo gorngv da'nyeic maa mbuo mv hnamv, da'nyeic die mbuo mv hnamv, mv zeiz oc. Da'nyeic maa yaac mbuo nyei maa, da'nyeic die yaac mbuo nyei die. Mbuo da'nyeic auv nyei dorn-jueiv yaac mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv. Da'nyeic nqox nyei dorn-jueiv fu'jueiv yaac mbuo nyei fu'jueiv. Mv joux yie gorngv daaih bun mbuo yietc zungv zorqv daaih an jienv, liouh jienv mingh hingv longc. Liuz tov gorngv ziqc zuiz mbuox Mengh Fouv mbuo i dauh, se yie gorngv deix mbuo naaiv oc, nor oc. Buang gitv naaic mbuo. Laengz zingh oc. Zanc naaiv mbuo nyei cing-jaa dorn oc, mbuo dangh mbuo zoux cing-jaa dorn nor, mbuo doic mv nangc camv, mv baac dongh hnyouv nyei. Tov laengz zingh taux mbuo muoz-doic, Olovia nyei muoz-doic, mbuo Olovia naaiv yietc nyungc daaih dongh hnyouv nyei oc, cuotv mengh. Olovia mienh dongh hnyouv jiex naaic, gengh buatc fih hnangv oc. Ih hnoi mbuo sai jienv jiex deic-bung aqv, tengx jienv zoux mbuo mienh zoqc zoqc nor, mv baac muonc nyei mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc. Liuz mbuo zoux wuov cing-jaa gox oc, liuz yaac mv maaih cing-jaa, mv maaih luoqc bung, mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc hnangv. Liuz tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv guangc jienv gong daaih nziaauc, go fatv wuov deix, guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih nziaauc liuz, mbuo daaih se cing ginv nyei nzuonx mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Liuz yie mbuo benx i hmuangv i hnoi se laaix mbuo yietc zungv muoz-doic hnamv korv-lienh yie mbuo. Liuz yie mbuo, yie wuov dauh torngx se auv longc gorx yaac mv maaih maengc puix se weic maaih maengc gorx lorqc, yie mbuo puix duqv lauh gorx oc. Yie mbuo i hmuangv longc daaih 30 lengh hnyangx. Liuz sieqv dorn hlo daaih ndortv mingh liuz, hopefully yie mbuo naaiv aengx jiex mingh aengx duqv 40, 50 hnyangx oc, caux jienv mv dauh. Liuz wuov, mbuo i hnoi nyei hauh guang mbuo nyei hnyouv qaqv yietc zungv daaih tengx jienv yie mbuo mbenc liuz bun ninh yie mbuo naaiv mingh douc aengx longc jienv daaih yietc seix mienh. Wuov, tov laengz zingh mbuo yietc zungv oc, guangc ziangh hoc daaih nziaauc. Mv zeiz hnangv gorngv haaix nyungc, mv baac wuov yie laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv daaih ziangh hnoi nyei, duqv i hnoi lorqc, tengx mbuo zoux hnaangx se dongh wuov meih mbuo ganh tengx yie zoux, zoux duqv mbenc duqv deix hnaangx daaih yietc zungv meih mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc oc. Ndau wuov yie mv gorngv camv, yietc zungv laengz zingh meih mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv ndau wuov, yiem go daaih ndau wuov se guangc jienv meih mbuo ziangh hoc daaih taux yie mbuo nziaauc, yiem fatv wuov deix yietc zungv daaih tengx mbuo zoux gong, zouv la'hnaangx daaih, mv duqv nyaiv meih mbuo ganh zouv, meih mbuo ganh zorqv, meih mbuo ganh catv zorqv nyanc nyanc beuv oc. Mv duqv nyaiv nzunc naaiv mbuo yangh naaiv jiex mbuo sou sing nyanc zungx nyei sou, sou aqv meih mbuo aengx nyanc. Laengz zingh. Ok, mbuo nyei Sunday night game maaih mbu'ziex dauh daaih aengx gaax fangx gaax. Sunday night game maaih mbu'ziex dauh faaux nzengc daaih. Maaih mbu'ziex dauh yiem naaiv wuov deix. Doctor Tom faaux daaih. Doctor Tom naaic siang wuov, yie mbuo siang Sunday night game oc. Sieqv dorn njaaux dauh faaux nzengc daaih wuov, wuov Sunday night game aqv. Mbuo ninh ganh, ninh dauh ganh, ninh ganh faaux daaih. Mingh heuc ninh ganh faaux nzengc daaih. Wuov nyei dauh 朋友 Richmond taux lorqc, wuov ndiev wuov. Ih hnoi maaih mborqv paaiv oc. Aa Saan wuov, Aa Saan wuov naaic yie mbuo siang wuov, siang wuov naaic Sunday night game oc, mborqv jiex daaih yie mbuo zorqv faaux daaih. Liuz wuov, liuz mborqv wuov, liuz wuov meih jiex mborqv wuov, mborqv jiex daaih benx Sunday night game.